Блестяще справились со всеми заданиями. Пысӑк тӑхтав конкурса республикӑри 10 пин ытла ҫамрӑк хутшӑннӑ. Ҫӗршывӗпе вара 2,5 миллион ача тӗрлӗ проект хатӗрлесе хӑйсен малашнехи шухӑшӗпе паллаштарнӑ. Ҫак конкурсра шкул ачисем валли тӗрлӗрен мастер-классем, занятисем, дискуссисем хатӗрлерӗҫ. 11-мӗш класра вӗренекенсене 1 миллион тенкӗ панӑ, 9-мӗш, 10-мӗш классенче ӑс пухакансене 200 пин тенкӗ парса хавхалантарнӑ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти 44-мӗш лицейра ӑс пухакан Майя Дмитриева, 2-мӗш гимназири Яна Семенова 200 пин тенкӗ илме тивӗҫнӗ. Ҫӗмӗрлери 8-мӗш гимназире вӗренекен Кристина Петякова, Каҫал енри 2-мӗш шкул ачи Александра Салмина, Шупашкарти 56-мӗш шкулта вӗренекен Игорь Александров 1 миллион тенкӗ илме тивӗҫнӗ. Чи малтанах конкурса хутшӑнакансене дистант мелӗпе суйланӑ. Вӗсем унта йышӑну ту, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗле, ырӑ ту, сывӑ пул, пурнӑҫа кӗр тата ытти енӗпе тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫланӑ. Финалта вара ӳнер, пултарулӑх, вӗрентӳ технологийӗсем, общество, тавралӑх енӗпе проектсем хатӗрлеме хушнӑ. Тӗрлӗ кейс ыйтӑвӗсене хуравлама ыйтнӑ. Конкурсра мала тухакансем 200 пин тенкӗпе тата 1 миллион тенкӗпе вӗренме тата хӑйсене аталантарма усӑ курма пултараҫҫӗ. Конкурс тӗп тапхӑрӗнче ачасем командӑсем ҫине пайланса тӗрлӗрен темӑпа кейссем шутларӗҫ, каярахпа ҫак проектсене суйласа пурнӑҫлаҫҫӗ. Большая перемена конкурс вӗҫленсе пынӑ май ҫӗнтерӳҫӗсене тата призерсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикинчен килнӗ 15 финалист шутӗнче пиллӗкӗшӗ ҫӗнтерӳҫӗ, вуннӑшӗ призер пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Юрий Марков.